2026 ning February shata 11 ya lamu kap shata maga ta shata si 5 ya shana na, Laiza TV buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn di shana sa wa sa na re. Hpakan mashi kahtawng kaw bawm kabye kapaw la ai majaw mung shawa langai asak si sum ai lam nga ai hpe na chye lu ai. February shata 11 ya jahpawt hkying 6 jan aten Hpakan mashi kahtawng kaw hpaw da ai Shwe Myanmar Jaksau seng makau kaw hkam bawm langai kabye kapaw la ai majaw, la wa ngan langai asak si sum mat ai re. Hkam bawm kabye kapaw la ai kaw Madu Jan ngu na wa gaw hkra hkala sawng ai majaw, tsi rung kaw si si hkam la nga ai re. Lai wa sai bat laman hta sha mashi kahtawng makau kaw Sit Commission dap ni hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan laja ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Mandalay Myitkyina Gunrai Htaw mawdaw kaba ni kaw Sit Commission shagit ni gaw laja lana gumhpraw hta hpyi sha ai majaw, mawdaw la ni grai yak hkak nga ai lam na chye lu ai re. Mandalay kaw na Myitkyina du hkra rai yang Sit Commission dap ni a shagit 70 daram nga ai lam, shagit langai kaw gumhpraw sen lam bang ra na she lai wa na ahkang lu ai majaw, shagit yawng kaw sen 70 jan jaw kau yang she, Myitkyina de du lu ai lam mawdaw la langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Sit Commission dap ni gaw mawdaw lam kaba ntsa shagit tawn nna, Shimlam ngu ai ga baw a kata, gumhpraw hta sha ai lam ni galaw ai masa re nga nna, lai wa lai sa mung shawa ni gaw tsun maram nga ma ai re. Jinghpaw mung ginra shara nkau ni hta shani shagu ngu na gasat gala majan laja nga ding yang re. KIA masat 3 taba, Manmaw mare kaba kaw Sit Commission dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni shani shagu ngu na gasat gala majan laja nga ding yang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Gasat gala majan byin ai hta Sit Commission dap gaw bungli bawm, drone bawm ni hte gap gasat ai lam hpe laja lana galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. KIA masat 5 taba, Dapdung 3 ginra, Waimaw hpyen man de mung Sit Commission hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen shamu shamawt ai lam galaw ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat gala majan jahkring hkring ngu na byin nga ai re. KIA masat 9 taba Hpakan ginra de mung Sit Commission dap ni hpyen shamu shamawt ai lam galaw ai sha n-ga, nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam galaw ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte hpyen masa shaja hkat nga ding yang re lam mung chye lu ai. Indawgyi ginra Mohnyin Group yin de mung Sit Commission ni hte SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni pawng hpawm nna hpyen kasu ai lam ni galaw nhtawm, gasat gala majan shabyin ai lam ni a majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte shani shagu ngu na gasat poi byin nga ai re lam mung sagawn chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana yang ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.